pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DCKI, magatugang oras ng unyan, 1 minuto pasado alas 12, nin pagkaudto. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Sasarap sa pagtitingin natin. Sana ay pinamagwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay certified kalimutan. Pangako ko naman na lagi ka pakikinggan. Ay, magatugang marahay na udto po sa Indogabos. Welcome digdi sa programa. Ini po matugang na programang paggulayan ta digdi sa RPN DCKI. Sabado kita ngunyan. At sa 17 na ka na bulan na bulan na Hunyo 2023. Kumusta po ang mga kababayan niya tungon yan? Taros nakakamati kita nin sobrang init mga tugang kan sa tuyang panahon. Garo bakong garo kundi ang kuryente abot at yan alas 6 nin pagkabanggi. Poon ka sa bagong alas 6 nin amay na pagkaaga po mga tugang. Well, magtaga para paypay na muna tayo man sana. Nakakamati kita nin grabing arasas ngunyan. Welcome mga tugang digdi sa programa sa technical side. Kay banan niya to si Engineer Rabilindon Toralian sa moyang Chief Engineer. Sa main control, Engineer Chaboy na obra. Ako po sa indong amigos sa radyo, ini po si JB June the Floor, si Tony Saison sa information, asin naman sa transmitter side, si Ricky Sagayap. Welcome! Dakol po itang mga pag-ulayan po ngunyan na pagkahapon mga tugang. Habang kamo po tapos pa sana sa pagkakan, sige lang po kamo dyan. Restoryan kita kan mga importanteng baretang ngunyan makatugang. Aaramon ta na naman po kung kumusta na
Mayon Volcano. Walang iba magsasarap. Aramon tadawan na kamugtakan mga tugang kan na Mayon Volcano ngunyan. Sana ay Kaso bago pong mga lasot sunin na pagkaga, bana kung gayon po kan porma kan Mayon, dawangan ni nagtataga luwas nin mapula. ako ko naman na lagi ka pakikinggan. Pero po, kadakol po kan mga nagpapasiring po duman sa syudad kan Legazpi, duman sa probinsya kan Albay mga tugang. Huli po kan pagalborotok po kan na Bulkan Mayon. Ang mga turista po naugma dahil magayon pong paghilingon. Pero sa mga yaraon po duman sa may parte kan na Bulkan Mayon, lalo na sa mga nag-i-restart duman sa nasa laog kan 6 kilometers sa danger zone po mga tugang, handal. Katsabago pong alas 8 nin na pagkaaga, ngunya na pet sa 17 kan na bulan na Hunyo, sa nakalipas pong 24 oras nakapag-rehistro po ang Bulkan Mayon, ang Mayon Volcano Network nin 2 volcanic earthquake as in 280 rockfall events. Kapag baba po kan mga bato duman po sa may crater kan Bulkan Mayon. Aros po nakapag-rehistro ang PHIVOX ni 9-minute long dome collapse pyroclastic density current. Hindi pong inaapod na PDC. Pyroclastic density current po mga tugang. Mantang ini po na-detect via seismic signal as in visually observed. 978 na tonelada nin sulfur dioxide. Mantang sanggatos metrong langkaw asin katamtama na pagsangaw sa direksyon sa General West Magatugang. Kaya sabi man digdi ang maluyang pagluwas kan laban na may distansyang 1.5 kilometers. Asin pag-collapse kan debris sa good 3.3 kilometers papasiringon sa Miisi asin man Bonggagalis mga tugang. Tangon yan, mantinido po na nakataas paman Girara yan alert level number 3 kan Bulkan Mayon. Gustong sabihon nasa high level of unrest mga tugang. Kaya mahigot pa man giraray na pinagbabawalan paglaog o kaya pagbuelta kan mga residente. Daman po sa 6 kilometers radius permanent danger zone mga tugang, pati pan pagpalayog nin ano man na aircraft harani po duman sa tuktok kan Mayon Volcano. So yan po ang pinaka latest as of June 17 2023 po mga tugang. Kasubagan ni, maray na pagka odto ki Buboy Barameda. Ini duman ini sa Legazpi nag-star kasubago naguli dyan sa muyang lugar. Nag-restoryahan kami. Anharong kay ni duman nagayo sa karani sa headquarters kan Philippine National Police Regional Office number 5. Hiling-hiling po duman sa lugar ninda sa tuktok kan sa Indang Harong. Nangyayari po mga tugang na pag alburutok kining Bulkan Mayon. Kaya kasubago pong amay na pagkaaga, medyo madardiklum pa. Mahiling mo talaga sa mga batong mina bulos duman po sa crater kan Bulkan Mayon. May mga mapupula po nagbabaga-baga. Nasabi ng pag-alboroto po kan Bulkan Mayon. Ako yan mga tugang, Albay Provincial Police Office, si Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr. Nangapudan man sa mga makateroristang grupo na magpaingalo muna.
Asin dahil na muna kamo magparibok. Huli po mga tugang tasibot ngunya ng bilog na probinsya. Kan Albay, digdi po sa Bulkan Mayon Operation. Kaya si Police Captain Karen Formales man mga tugang, tagapagtaram ka na komandansya na ngunyan na panahon dapat na magpundunguna ang kariribukan. Dapat nga ni magtabang kung talagang pagmakulog kan mga tugang niya to sa ibong nabalyo. Ibong nabalyo pa ha. Kung gusto po nindong, iniisip po nindo na makatabang sa indong mga kababayan, ay di magtabang na sana kamo sa operation. Kan Bulkan Mayon, tanganing matawan po nin ayuda, matawan po nin asistensya, matawan po nin marhay na salud, pagkakan, asin kadakol pa. Sa tuya mga evacuees mga tugang. Sa Manline Line Evacuation Center. Dahil na magparparibok. Amaman kamong nakukuha kayan. Prinsipyo ang pinaglalaban. Na dapat magpundo ng una ang kariribukan rason tana sa krisis na sitwasyon ang probinsya Kanalbay sinaka-focus ang gabos na mga esperso sinlakdang para sa mga evacuee. Kaya sabi ni Formales, sa iyang pinag-inganyar na suportaran na sana ang mga programa sa inisyatibo kan gobyerno na mapapakinabangan kan mga namamanwaan mga tugang duman po sa may parte kan Bulkan Mayon. Yan po ang mas maray na makatabang po kita sa mga kababayan niya. Ito tan sa indong pinaghahasingon niya na mahal nindo ang mga Pilipino. O di tabangan sa napo nindo tana sa piliguran sa indang buhay sa pag-alburuto po kan Bulkan Mayon mga tugang. Walang iba. Oy, maray na paggoto kay Emiliano Kasim. Good morning, mate. Good morning. Salamat po. Salamat na marhay sa mga nag-aantabay sa satuya. Ini pala napit sa 17 kan bulan na Hunyo, Fiesta kan Immaculada or Immaculate Heart of Mary. Sa mga Katolikong Kristiyano po mga tugang. Ini po ang inapod na the Immaculate Heart of Mary signifies first the great purity and love of heart of Blessed Virgin Mary of God. This purity is manifested in her yes to the Father and at the incarnation mga tugang. Her love for and cooperation with the incarnate Son in His redemption mission, and her docility to the Holy Spirit, enabling her to remain free from the stain of personal sin throughout her life po mga tugang. Ayan, sa mga Katolikong Kristiyano, Mary's Immaculate Heart niya therefore point us to her profound interior life, where she experienced both joys and sorrow, yet remained faithful as we too are called to do. Yan. Yan ngunyan na 2023, we celebrate the memorial of the Immaculate Heart of Mary. Ang ngunyan na June 17, Brother Chengsi. Ayan po mga tugang. Kaya sa mga simbahan baga, Katoliko, may mga grupo-grupo yan in Daughters of Mary, grupong Immaculate Heart of Mary, araw kaya pagsima Sacred Heart of Jesus. Yan. Yung mga sa Katolikong ano po yan mga tugang, sa Katolikong Kristiyano. Na po. Kaya sige, happy feast day, Immaculate Heart of Immaculate Heart of Mary. Okay, sige. Oras na yan, 15 minutes na po mga tugang, makalisan na oras na
Alas 12 ni na pagkauto. Grabing init dyan sa luwas. Likay po ta ako, iban sa kuyang pagmatingon yan. Siguro ini po sa takas na pirang aldaw na yaon kita digdi sa laog sa trabaho, sobrang lipot. Tapos biglay kang maluwas, mainit. Dawa magtaga pakuyan ka muna digdi sa gilid, iyo man giraray. Kaya maglikay po mga tugang. Medyo ibang maray. Ibang maray yan na pagmati. So bago nga ni, pagabot ko digdi, ala ko dyan sa mainit, di ko na ako naglaog. Paglaog ko, sabi ko sobrang lipot, luwas giraray. Pero hingalo kita dyan, kadipisil na. Na magkahelang kita mga tugang. Dahil kung nagkahelang, maman kitang magiginibo ka yan, ayan man talaga. Panahon na nagkakahelang kita, panahon na mayong namamatayan, no? Sarap sa pagtitingin natin. Kadakol kitang mga baretangon yan mga tugang. At yan, uralayin tadawaan dapit man sa politika. Ang yan pa sana, luhay-luhay ng nagkakaigwanin na movement sa mga barangay. Lalo na sa mga gustong kumandidato sa pagkakapitan, kagawad. Nagkakaigwanan paghiro. Makuanin mga paghiriba sa grupo. Dawa nga ni an eleksyon sa barangay, non-partisan mga tugang. Pero day po yan na ibitaran kaniba niya itong mga kababayan na politiko po mga tugang. Hoy, ang Department of Health mga tugang nag-request nin intensive meeting sa maabot na Lunes. Department of Health Bicol, Center for Health Development o DOH Bicol CHD. Sa opisina kan Civil Defense na ganing mapagurulayan ang presenting sitwasyon kan mga evacuees sa mga evacuation center. Ini po ang naging assessment mga tugang. Ngunyan aldaw ni DOH Bicol Regional Director Ernie Vera na pagkaraman na may 65 nakakamati nin pag-abo asin may sipon 57 ang pagkakalintura, 36 ang nakakamati nin kulog, kipayo. Asin may respiratory infection, may mga makulog na ngipon, asin igwang may mga lugad. Nako ha. Aram po kaya nindo, kung medyo maluya po ang resistensya mga tugang, kung yaon ka sa evacuation center, kadakol ka mo dyan, ibang marayan pagmati. Lalo na kung nakakamati nin sobrang init. Digdi po sa mga evacuees mga tugang. Kaya minsan ayan po ang nagiging rason na magkahelang mga tugang ang mga kababayan niya to na nasa evacuation center. Kaya siguro pakusugo na lang ang resistensya, mag-inom nin multivitamins. Kaya naghagad man po nin ahensya nin pabor sa Department of Education o DepEd na magdagdag nin classroom. Tangani sa nang gibuhon na isolation room, tangani kuning kaso may mamatayan ng mga nag-evacuar, tulos sindang i-isolate sa mga kaibanan na sindaim makasalak duman sa mga mayong namamatayan. Pero pa sa mga nagkakamarati mga tugang, nahiling man kan DOH Bicol ang mga evacuation center na nagkukulang nin malinig na tubig. Saro pa yan. Nagkukulang nin malinig na tubig, baka lugod pagabot kan oras, magkaigwanin pag udo-udo ang mga aki niyan, patabi sa mga nagkakakan. Pagkulog kan tulak, kung bukong malinig ang tubig, mayo nin malinig na comfort rooms, saro pa yan. Lutuan, communal area, laundry, asin iba pa mga tugang. Siguro sa mga nasa evacuation center, mag-isip na sa naman na ayuson ang sa indang personal na mga necesidad. Maglinig din comfort room kung igwa dyan, linigan na palibot ka na sa indong pinag-iistaran. Tanganing makaingat sa anuman na pwede sir
na sapo na kahilangan mga tugang. Salado kan tubig, o igwang mga nagpadarang ahensya sa paaginin pagtest kan mga tubig sa mga evacuation center. Duwang beses kada semana tanganing masiguro na salbado ligtas ining inumon asin gamiton kan mga nasa evacuation center. Ayan po mga tugang ano. Huwag mong kalimutan. Kaya kay po man giraray na mantiniron ang kalinigan dyan po sa nasabi ng lugar. 24 kaya 21 minutos mga tugang makalihis ang oras na alas 12 nin pagkaudu. Padagos ka mo nag-aantabay digdi sa tuyang programa. Ini po ang paggulayan ta banwaan. Open man po kami kung nigwa ka mo dyan in mga ipapaabot na reaksyon, informasyon o ano pa man, komentaryuan po nindo ko, pwede man. 0981-674-2530. Malaki ka pakikinggan. Siguro ining salming ko bako ng tama digdi sa mata ko. Nakita kayang babad sa computer. Minsan nakakamati man kita nin pagkulog. Pagkulog kan sa tuyang mata. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigaya. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Good morning, Marinaw Tugiraray sa Gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Salamat po si Manay Betsio Dabar, nag-aantabay man. Salamat. Salamat po sa daing sawa pong pagantabay digdi sa laogan sa tuyang programa ang ngunyan pong pagkaaga. Magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay huwag mong kalimutan. Si hermanang Nati Tria dyan sa Morebeles, Marinaw 2. Si Juliet Saliente Jorgio. Good afternoon, musta na watching Pagulayan Tap Banwaan. Watching from Cagayan de Oro City, si Marlon Malilong. Kumusta kayo dyan sa Cagayan de Oro City, Marlon Malilong? Si Jovi Gonzales Lutivio, magandang tanghali po sa lahat. Sabi ni Marlon Malilong, magbinukid tabanwaan ta bukid noon. Ano yan, Marlon? Kaya naintindihan ha. Magbinukid tabanwaan ta bukid noon. Sa mga taga dyan sa bukid noon. Kumusta ka mo dyan sa bukid noon, Marlon Malilong? Narin daw ako makakaabot dyan, ano? Salamat na marami ha sa Gabos na mga nag-aantabay. Sige lang, kung may mga gusto ka mong ipaabot sa laog ka na sa tuyang programa, Pagulayan Tabanwaan, feel free. Si Nena Verde Flor naghabol. Manay Nena, hello. Sayin ka mo dyan sa Mindanao. Nakal palan kitang mga kapinsanan dyan sa Mindanao and Visayas region. Dyan nga ni sa Calbayog City. Dyan sa may party kang, ano yan, Samar pa ba yun? Or Leyte. May mga kapares kitang apelyido dyan. Si JD Verde Flor nagkaklase nin kuyan si girl bukong seaman. Si girl. Kumusta ka mo diyan? Sige lang. 25 minutes po makalipas sa oras na alas 12 ni na pagkauto. Minsan mga tugang talagang kinakaipuan na tawan niya ito nin pagkakataon na mabati ang Gabos na mga kababayan niya to sa pagipukan sa indang pagantabay digdi sa RPN DCKI. Yan Nabwa Municipal Police Station po mga tugang. Sairaron po kan pamamayo ni Police Lieutenant Colonel John King Kalipay. Nagsagipo po kasudman nin
matarayumpong feeding program sa mga aki, sa mga nag-aaral dyan sa Don Telefosforo Lurin Elementary School. Kaso ma po yan na pagkaaga. Sige. Kaya kadakol pong napaugmakan PNP na buwa sa ginibunindang feeding program po mga tugang dyan po sa Banwanin na buwa. Nining cellphone ko, sige an perming nagre-reset at ang naka-Facebook live kita sa personal account ko, nag-reset na naman. Sabi ng programa mga tugang, mogmang inako asin kinakan kan mga aki an masiram na tinapay, spaghetti na pinag preparar mismo kan mga kapulisan sa mga estudyante. Kaya kaugmahan, pasasalamat, an may hiling mo pong banaag sa mga pandok, sa mga mukha. Bako sa naman sa mga aking nakaibanan duman imbes, magin si mga magurang man, maestra, konseho di barangay, o may hiling mo nindo mga tugang. Aram po nindo kung ano taginigibo ini mga tugang, an obheto, iyon na po na maghatod nin mga panginot na serbisyo asin sa mga residente kan nasabi ng barangay, lalo na sa kapakanan at sinsigurdad kan mga aki na ipamati sa sainda na igwang mga pulis na preparadong magtabang, magtaong importansya asin magkamamuot sa sainda. Pag sinabi kayang polis, permiyan na igwang negative impact sa mga aki. Hala ka ngayon, may pulis. Di ba? Kaya ngunyan, ginigibo man na pagi kan mga miyembros kan PNP, mga manlain-lain man pong programa mga tugang na ipinag-opreser, lalo na sa mga estudyante. Kaya ngunyan, may mga aki kang mahiling. Ano ngayon gusto mong maging? Pag dakula mo, pag malaki ka na, ano ang gusto mong maging kang ano? Ano ba po masabi? Gusto ko ngayon maging pulis. Bakit mo naman anya nasabi na gusto mong maging pulis? Kasi anya gusto kong hulihin yung mga masasamang tao. Imagine that. Pati mga aking ngunyan, nakakaisip na mga tugang na dakopon, hulihin yung mga masasamang tao. Siguro matininda na irakman kan mga nagiging biktima. Kini yung mga nagpapasaway na kababayan niya itong mga tugang. Yan kan mga aking ngunyan. Kaya ipinapahiling po kan PNP sa indang sa indang kamuot, lalo na sa mga kababayan niya to. Okay. Tapos sigwa kang bapang aki hahaputon mo. Kanya, buboy, kanya, baby. Ano ang anyang gusto mong maging? Di ba? Gusto ko anya maging isang engineer. Bakit naman anya gusto mong maging isang engineer? Kasi anya gusto kong makatulong na gumawa ng mga kalsada, ng mga bahay. Kaya mga aki, dyan po nagpupuon. Kaya siguro sa mga magurang, dahil pagpara patak itong mga istoryang matatakuton, mga nakakatakot na kwento sa mga aki. Mga aki kaya minsan sinasabi sa magulang o sa kapatid, Kuya, kwentuhan mo anya ako. Anong kwentuhan niyang gusto mong mangyari?
gusto ko niya yung kwento tungkol sa isang aswang. Di ba? Kaya lugod, pag pinag-istoryan mo, so nag-istorya man, nagkakawat sa iyang isip kung ano ang pwedeng istorya. Na dawa ba kung totoo, ini-istoryan ta, gusto ba yung pa-istorya si Aki? Diyan po nagtatanom sa isip kang Aki an nakakatakot na bagay na hindi naman totoo. Yan. Lalo na kung mga Aki, tugang nindo, naghihirigda ka mo, mayong kuryente, lamparasan na ang ilaw, nagkikwentuhan. Tapos, naman nararamdaman mo na lang yung bata habang nagkikwento ka, tumabi na sa'yo, humawak na sa yung braso. Tatanungin mo, bakit kumahawak? Kasi anya, natatakot ako sa kwento mo. Kaya, yan, siguro sa mga magurang, sa mga tugang, imbis na istoryanin mga makatakot na bagay, mga nakakatakot na bagay, imbes na kwentuhan nyo yung mga magaganda. Magagandang mga pwedeng makapasok sa isip nila na pagdating ng oras, wala silang katakutan o ano. Imbes na makapag sindakan sa indang sadiri na maging makusog. Ayan, di ba? Hoy, oras na ganyan. Meron na tayong 31 minutes mga kaibigan. Makalipas na po ang oras na alas 12 ng tanghali dito sa ating programa. Mamaya po mga kaibigan, papatuloy tayo sa ating palatuntunan. Makalipas lang po ang ilang mga hanap buhay. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart
dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura, daan pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons. Mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na na mag-arog sa iba, na nagpapabakal nin mga substandard, asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. Araw-araw kong naaalala nang ako'y bigyan mo ng Okay, pagkatugang, balik po kita digdi sa programa. ikaw nasa isipan ko. Ayan ha. Araw-araw kang makakasama. Ay, nagdalan ka sa Udma sa Zumba concert dyan sa, sa City Sports Complex. Nahiling na pala ninda si Regine Tolentino, so magayon na maray magbaile. Ano? Aging bisita po kan Iriga City, in connection pa man giraray kan Pintakasi Fiesta mga tugang. Grabe sa mga move na ginipo po naman sa Zumba concert mga tugang. Kaso Udma. Dyan po sa Iriga City Sports Complex. Siyempre, sa mga kababayan man niya digdi sa Iriga, lalo sa mga hoben, nakisawsaw duman sa pagbaili po ni Regine Tolentino. Bagong si Regine Velasquez ha. Pag-ibig mong tapat Kayguanin Zumba concert sa Pintakasi mga tugang. na iibigin magpakailan ng aking mahal. Kaya siguro so iba binarabagot man binarabagot sa indang hawak. At nagsumba mga tugang. Bagay, magayon po yan mga tugang sa rupa, pag-exercise. Mababanat po si mga natuturog na mga ugat-ugat sa kaso mga kolesterol dyan sa indong hawak po mga tugang digdi sa pag nagsumbay ka, no? So mga mga mantikang natuturog sa laugkan hawak po mga tugang nakaluwas. Maray na ba ganyan na nakakaluwas sa mga kolesterol sa laugkan hawak po mga tugang. Ako niyan padadanayon nindo na dayman lamang kamo mag-exercise. Nako, naabuton po nindo kayan. Pwede sir na kung or either kamo inatake
O kaya perming hinuhugakan. Di ba? Kaya kay po na dapat nga ni o at least 3 times a week. 3 times a week. Tulong simana. Ano ba naman? Ano bang iniisip ko? Karo politika na iniisip ta. Tulong beses sa sarong simana mag-exercise. Pag matanindo, inom na kamo sa maligamgam na tubig, dawa 2 baso. Dahil nanguna kamo magkape. Tanganing ikaw na ma-flush sa mga kolesterol, sa mga acid sa laog kan hawak, duman sa tulak. And then after kayan, mamamatian po nindo na garo iguanang nagluluwas na ganot sa hawak po nindo mga tugang. Lalong-lalo na kung na yan, sasabayan pa po nindo na exercise. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Pwede man nga ning udto mag-exercise. Tanganing perming marayan an pagmati. Takon day ka mo nag-exercise. So dyan na. Permi ng igwanin na mamatian. Makulog daw ngayon sa kuyang tabay. Makulog daw ngayon sa kuyang tuhod. Makulog daw ngayon sa kuyang puson. Ano tanapasirin naman sa puson? Makulog daw ngayon sa kuyang piad. Di ba? Exercise ka mo. Tanganing makaluwas si mga natuturog na mga kolesterol sa laog kan sa indong hawak huli sa mga pinagkakan. Kaskan sarong aldaw, nagkakanin karne, bistig. Tapos sumunod na aldaw, tamay piyestahan, duman sa bulwang, igwanin litson, pinapakpapak sulitson. Lalo na sukulit. Tapos day pa na nautban sa pagkakanin litson, nag-order pa nin beer. Pambira, daw arog kayan, pagkakaaga, amay na pagkaaga, exercise ka mo, tanganing makaluwas sa mga kolesterol na yaon dyan sa indong kuyan, sa indong hawak. Kung igwanin itong pinagbunong kuyan baga, so kanding, siram kan kanding Pero pag bakunang mainit, igwananin mga puti-puti dyan sa ibabaw. Sa mga parang kolesterol mga tugang Kaya dawa si Ring na araw ng ginigibo nindo. Madali na naman ang piyesta dyan sa Barangay San Juan, Iriga City. June 24 sa masunod na Sabado. Sabado ngunyan sa masunod na Sabado. Kami man Engineer Chaboy na obra, malakaw-lakaw kami. Makikipiesta man daw kami. At least ko yan, nakapag-exercise na kamo, pwede na naman kamong dumalinin karning ko yan, siram na mga lutong ko yan sa pistahan. Dahil lang nindo gibuho na arogo nindo si Sharon Cuneta. Ano nga ita Sharon Cuneta? Babalutin mo, yan. Yan ang usungon yan, Sharon Cuneta. Ano ba man pating para piyesta ngo yan, pero minang igwanin nakatipid na plastic dyan sa daradarang bag. Ay, nako talaga. Kwentong ko yan lang ini mga tugang, kwentong barangay. Ini po ang nauusong ngunyan na mga panahon. Ako nga ni, nagpiesta kami naman to yan, pinadarhan man kita nin ko yan. Nin panira. Ay, kadakol pa niya akong bisita. Ata, bahala nga sinda kung maubusan, makin nga sinda. Madigdi, banggina. Makarag man sa nag-imbitar sa kuya. Sabi ko, dahil na, supog. Ata nga magdara ka na kaya, sayang man. Sige, pinaunran ta. Pero kung day man nagtataram, sumay harong, tapos kukuliton mong, patusi daw nga ako.
sige na nga yan. Kasupog man baga, ano? Pero kung si Mayarong siya sabing, daran na nga yan, pag patos na kita, kadakol nga kan mga yaon dyan. Makakan lamang nga yan, so na walat duman sa indong harong. Sabi, dahil na, ta masupog. Ata nga yan, sige na. Kadakol ka pa niya kung bisitang maabot at siya na banggi. Kung maubusan niya, bahala nga sinda, makin magdigdi banggi na. Tama man. Sorry ha, sa mga natatamaan ha. Makulog sa buot. Nakulog po sa buot. Ha? Napagulayan niya tining mapadapit sa piyestahan. Mapadapit sa Sharon Cuneta. Sana ha. Pasensya na, Engineer Cha. Sinubli ko si Panpermo ha. Igwaman ako duman sa USB di ko kaya nadara. Tapos bago, sabi ni Engineer Abilindon Toral, baka nga igwa kang ikakaag. Sabi ko, di ko nadara, sayang. Nag-aayos kan computer si Engineer Abilindon Toralio, kaya may mga ano na digdi, oh. Pinag-arayos na, so sa Stinger, oh, ano, kaya na, dahil na ka malilibong ha. Mga pag-iriba ha. Oh. Dahil na ka malilibong, yaw na digdi. Bayan na mga tugang, sabi ko na nga ni Kasubagaw, no, kung pag-urulayan man niya ito ining mapadapit sa movement na ngunyan na nangyayari po mga tugang sa politika sa barangay. Sa mga panahon pong ini, gawa na po din mga nangyayaring movement, sabi ko, sa mga barangay. Sa mga nagmamawot pong kumandidato bilang punong barangay. Dahil na pagsabi yun na kapitan, ano yan? Kapitan yan sa ano? Kapitan sa militar, dahil na. Ayan, punong barangay para at least kuyan man ang pangaran. So mga makandidato nin barangay kagawad. So mga gustong magbilog nin grupo ngunyan, naghahanap na itong possible na pwedeng makuaninda sa indama na grupong makandidato. Ang rason, permi na sa naman ngayang si mga nakatukaw, iyon na naman ngayon mga kandidato. Tanga na ngayang dahil na nahihiling kung anong magagayo na programa. Bagay, tama man. Ano yung tadain na hali-hali sa pagparakandidato? Sasabihon, igwa pa ngayang pwedeng may hiras na programa. Baka niya ako igwanin nalingawan. Dahil sa katutukaw, sa kapuporma, nalingawan sa mga magagayo na programa. Ay samantalang kadakol pa man dyan na mga mas madunong sa inda, mas may utok sa inda. Ano ta perminasan na yan? Kawasa, sabi kan iba. Dakol kaya ngayaan kapinsanan sa barangay. Pag may kuyan ngaya, may anibersaryo, yaon duman. Nagpapasyar, kaya nabibisto ngaya. Ani ba man, nadadarasan na ngaya sa sobrang porma. Pero hilingon mo ngaya, taday man nakaka-liquidate kan sa iyang dapat na liquidate na nganing matapos na ang problema sa barangay, mag-igwa naman in approved na barangay budget. Hilingon yan yung mga tugang, Kaya, okay man, kadakol pa po nin mga mapipili kamo mga tugang na pwedeng mag-serve sa indo sa barangay na mas tataparan pa, mas malalampawan pa so ginibukan mga presenting official kan barangay. Igwa man po nin mga official na presente, igwa pong nahaman. Kung gusto po nindong i-belta yan, ibalik sa pwesto, nasa indo man po yan. Dapat ngaya, isipon ngaya kan mga taga-barangay na sipula na igwang naginibuhan, dakol ngayon experience dakol ngayon magigibong project. Ano nga ning project ang nagibong? Tangon yan, sasabihin na igwa pang magigibong project. Mayo nga ning naipasar na ordinansa ni Saro. Tapos kadakol pa ngayang gigibuhon, kadakol ngayang experience sa pag-seminar sa ibang lugar.
na nagpasiram-siram kamo sa hotel, nagkakan kamo sa hotel, naginastusan kan budget kan barangay. So yan siguro ang experience yang sa indong gustong paluwason. Pero pag-abot kan mga experience yang yan na nagpasiring sa mga ibang lugar sa seminar, ano, na-apply ba sa barangay? Hindi eh. Gusto sa naman magparalamierda, nagastos kan budget sa barangay. Diba? O kaya igwamanin hararom na agenda. Takin maging kapitan, malabanin ABC President. An mamawoton kaini na lumaban ABC President tanganing makatukaw bilang ex officio municipal councilor. Ay kadakol pa dyan mga mauurag dyan sa pinag-aarablada po nindong kadakol experience. So baka naman gusto nindo yan na pagganahon ninhulit na igwanang nagsumpa sa indo na susuportaran kamo sa paginin kuwarta. Baka mambabakal kamo sa mga butante. Ayan ba anda ko experience aram kong igwa kamo nin mga hidden agenda. Dahil nanindo kami pagpara istoryahan kayan ta kami dahil man iminundag nood ma. Yan nagingirit tayo pero totoo mga kaibigan. Kaya sana naman kung ayan may nagawa sa barangay, di ibalik po ninyo. Pero so mga butante, dahil na po nindo pagpiriton, pipiriton nindo, tatawanin 500, nin 1,000, ibuto mo ngayon si Consial Charlie. Dahil sana sa kwarta, pero sa totoo lang ini si Engineer Charlie Boy na obra. Daog paan kapitan duman sa inda. Kung ini tatawan po nindo nin pagkakataon, nako! Iba ang abilidad gan aking ini. Maayo man kaming magiginibot, pinadal kami kan sa muyang magurang. Kaya yan, ang mga movement ganyan sa barangay. At daay pa nga ni, nagpapa-interview na kung sa ina radyo. Nagpapa-interview na dapat nga isip-isipon nindo. Mr. Boy na obra na si pula na igwang na ginibuhan, dakol pang experience yang pwedeng ikatao sa indong barangay. Ano kami? Hello? Ini na paguruan ta mga tugang ta, sabi nga ni Real Talk. Digdi po sa nagdadangadang na barangay election. Ini naman po ang magiging magiging gatasan. Yan mga may politikong may kaisipan sa mga masunod pang tasinda nagpoporma na igwasindang sasandigan pag-abot kan local election sa 22, 23, 24, 25. Ini pong nasa barangay. Kaya ini pong mga makukusugan buot na kumandidato hulit na igwang sasandigan, igwang linalauman na tabang hali po sa mga darakulang politiko. O baka igwa pa dyan nag-opreser na tabang hali sa party list. O ano man ang nagiginibukan party list na yan. Ang problema nga ni sa lugar dahil po na tatawanin magkakanigong atensyon. Dahil na po nindo kayong pagparambugan kuyan pa yan kan dekada 40 pa an sa indong mga kahambugan na yan. Ngayon iba na. High-tech na ngon sa cellphone pa sana araw na kung ano sa imong hidden agenda. Ika nga ning SK nabot ngon dahil nakakapag-liquidate kan kwarta hali sa budget kan SK tuloy dahil po nakakapag Engineer Charlie Boy na obra dahil po nakakapag taunin award. Mayong ginibong awarding. Tano? Sa'yo na kaya sa budget? Kamu man daw.
Ano kamo taday nakaka-liquidate? Tama ba na igwa kamo nin maurag na kaisipan na kamo maurag dyan sa sangguniang pangbarangay? Nakaka-liquidate po kamo kan ano ini? Alat ka, kandali. Nakaka-liquidate kamo kan ginastos po nindo, kadakol po nin mga naghahalat na matawa na po nin premyo nin award sa mga nagpulos-pugos sa pagbasketball. Ano, dahil po nindo kayong pagparestoryahan kan sa indong mga kahambugan. Ngunya na mga panahon, sabi ko nga ni, high-tech na. Ang mga may ginibo pating ko yan, mga kapalpakan sa indang barangay, minsan naglalakaw, kunyari, nagdudot-dot ka ng cellphone, daiman ta, nasusupog, duman sa lalabusan na tao. Pero pag ma-eleksyon, ay nako, marikas pa sa alas 4 na ranihan ka, kaulayon ka. Pero ngunyan, may ginibo ba yung kapalpakan, haros atang tulid ang paglakaw, minasiko, kami na iwas, duman sa makakasabatan. Kaya sabi ko, dahil nanindo kami, sabi nga ni katong padihon kong tuminalikod na sa Kinaban, ano, rest in peace, padi. Sabi niya, don't me. Di ba? Ay, kamu daw. Ayaw kitang pinapangaranan, no? At yan na naman kayan, maanggot sa kuya, garo nga ako pinagpapangaranan. Dahil man pagang pangaran, digdi. Ang pangaran, digong. Ay, nako po mga tugang, oo. Sige, kaya ang pagiramdam ko na lang sa mga maboto, ano, isipon ta po kung totoo sa indang mga ipinag-aablada na kadakol nga kaya experience siya. Dahil ngayon matatawadan, uy, may ma-experience siya, so dahil trabaho bilang konsyal sa barangay. Experience siya sa ibang mga pagkuanin, mga proyekto. Pakikipag-ulay sa mga tao, kamo, mabot sa naman dyan. Minsan nga ni alas 8 mayo pa kamo dyan sa opisina kan sa indong sa barangay hall. Alas 9 minsan mayo pa. Sige daw, simbaga daw nindo yan. Kaya dahil po kamo mag-ibonin arog kayan ta. Ang ginigibonin dong yan, mauntot yan, madiretso yan sa indo hanggang sa kamo na sugat. Sige po, mga tugang maparam na ako sa primerong ora kan sa ito yung programa at yan. Kita man ginaray pero mahatid ako sa indonin mga musika. Kuyan muna kami exit digdi sa primerong oras kan sa ito yung programang Pagulayan ta Banwaan. Bato-bato sa langit ang tamaan may bukol. Sorry po. Kami kaya nagsasabi lang nin totoo. Ay, si Engineer Chaboy na obra sa main control. Si Sapainginot ni Engineer Abilindon Toralio. Si Tony Saison sa information. Si Ricky Sagayap naman sa transmitter side. Pagal daw na Sabado, Pagulayan ta Banwaan, alaw na abot ng alas 2 nin hapon. Ako po si JB John Verde Flor. Day po maghali ha. Si Bert Cabrillas na pala niya on demand. Bert, kumusta ka na dyan? At yan, alaw na. Igwa ba nagirari kitang mga orlay-ulay asin musika na sa Indo pong Mantabayanan. May station ID muna kami asin mga iba pang pagirumdom. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga
member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras mo dugang sa RPN Radyo Ronda DCKI 1332 sa Pitan kan sa inyong mga transistor radio ala una nin hapon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. 5 minutes mga kaibigan, makalipas ang alauna ng hapon.
I'm looking for a place to go. May mga maririnig kayong mga musika dito sa ating programa hanggang alas 2. Tama-tama doon sa mga nagsisiyasta ngayon. Sabado naman kailangan magparinig tayo ng mga magagandang sunata. Ako po si JB June Verdiflor, si Engineer Chaboy na obra sa technical side with Bert Cabrillas sa transmitter and Tony Saison sa information.